efuna ukuconfirm kubekwa isil. Oh God. Sisakhona abantu abazalwana. Babe nommelwane ethi kuzawushunyayela. Number 5. A seal is to close or make secure against any access or any leakage. Yesu ufile kuthiwa efile uJoseph wase-Arimathea was a rich man. Wahamba privately wayocela umzimba kaYesu bamngcwabe. Kuba yenza ngelihlazo umpostile umuntu obethelwe emnqamlezweni wayengethulwa. Kwakunyanzeleka ahlale phaya emnqamlezweni kude kuse nakusasa ubona lamabhada zangothule kwathi uYesu nje kuphela. Ahlala wona ayekwa. Ahlala wona amabhada ayizothula ngani ke futhi lo mabhada. No, that's what you want to do. uYesu uJoseph wase-Arimathea wayibona ilihlazo elingapha yokuqonda ngoba inkosi yethu iphinde ilenga ubusuku bonke kude kuse. Kuba kuthiwa emva kokuba bembethele babona buqhityiwe bonke behla bamshiya entabeni bezingomba isifuba. Uba siyenzile lento besifuna ukuyenza, sigqibile ngaye, siconfirmile uba ufile uYesu. Kuthiwa uJoseph of Arimathea yena yamhlupha lento inkosi lenga ubusuku bonke pha wayonela wothulwa uYesu. Somebody shout amen. Hallelujah. Kuthiwa ngoku emva koba ebothule wamrepha ngamalaphu elineni, wamthatha wamfaka engcwabeni elitsha awayelihumbe ngokwakhe. Kuthiwa lalilungiselela yena lingazange lalala mntu. Kwatsho kwafezekiseka ilizwi laka-Isaya loba ingcwaba lakhe zange lalalwa mntu, namathambo akhe zange ophuke. Kuthiwa ngoku emva koko uJoseph lo wathatha ilitye wavala, benenjongo yokuba noMaria umama kaYesu noMaria uMagdalene bazawubuya bephethe iziqholo bezo-anointa umzimba kaYesu. Somebody shout hallelujah. Now, kuthiwa i-council yalabo babembulele zange iphumle ngoba busuku kwakunkqenkqeza amazwi athethwe nguYesu selefile. uYesu wathetha amazwi esaphila kwinkosi kaYohane ekhomba itempele abayothemisa iminyaka ngeminyaka. Wathi ndiyayibona le tempele, mna ndithanda ndingayiphilisa kodwa ndingabuye ndiyivuse ngensuku ezintathu. Kuthiwa ke ngoku uYesu zange abachazele uba le ntetha ithetha ukuthini. Kodwa ngeli xesha ithethayo iSanhedrin emameleyo yayi-interpreta yoba lo mntu uthetha ngokufa kwakhe nokuvuka kwakhe. Oh God. Oh God. Kuthiwa ngoku bahlala ezindlini, sebebuyela ezindlini beprepara iidina zabo, ukutya kwangena. Bathi masibizeni imithingi engxamisekileyo. Kuthiwa yintoni i-agenda namazwi walo mntu simngcwabileyo. Sishiyeka nala mazwi athi yena
sebedibene bavumelana uba mababe baye kuPilato bathi kuye lo mntu ufileyo lo mlahlekisi siyakhumbula uba konke besaphila ebethe iintsuku zabantathu afike ngoko sivumeleni sithathwe nogada siyobabeka phaya enze babaligade ingcwaba lakhe hleze abafundi bakhe bazogweba umzimba wakhe emva kokuba hambisa imeseji yoba uvukile manyani. Emva koko sishiyeke sinengxaki ibingcono le ngxaki besinayo yokuvula imfana ibingcono la meseji ibisithi yena ujika amanzi abe yiwayini ibingcono la meseji ethi izikhwala ziyaphakama. But asino-afforda uba kuvuke imeseji eyokuvukile singasengxakini kakunospread imessage yokuvukile uYesu. Oh God, kalumemezele house of glory uba leli message yovuko ayifunwa ke lena yeyona message iphikwayo leyovuka ithi ndikalele abanye bakhona basimesaya but akakho nomnye onesibindi sokuthi thembe imesaya yena wavuka munye ovukileyo. Noba kungathoba ngcwele nabo bayakhohlisa nathi sikhohlisiwe but ke kwinkohliso yabo bekumeba at-least banaso isibindi soba nawo bamkhonzayo uvukile but mnye ekushunyayelwa ngaye oba yena nguye yedwa awangena kodwa akaphinde wahlala waqophozela ngaphaya kwedwala uKristu Yesu. Number 2, number 1, remember kuthiwe masibeke onogada wafuna. But number 2 kuthiwa we want to make the tomb as secure as we can. Kuthiwa nivumelekile hambani niyokwenza kangangoko kusemandleni enu ukwenza sure uba livaliwe ingcwaba akukho nendawo encinci ye-leakage. There is no way of escape. There is no way, there is no passage in the front and in the back, on top and at the bottom, that this deceiver may escape. Make sure that you put a seal, a confirmation that it is done with him. Make sure that ayikwikhela nophuma ngayo yaba imagina ubusuku bonke bekhothudana nekonkriti belityabeka phezu kwelitye nomlomo wengcwaba to close every passage, to make sure there is no way that the disciples can come and steal the body of Jesus. But they make sure by every means necessary yes, you can never come out. The Kalumeme say the house of glory ekameni lika Yesu Kristo se Nazareth and the one of ophilileyo and the other of ophilileyo there's a shadow of a secret home on no escape anaso ayikho the chance of escape John Ngcezula isizathu zabo zoba bayongwalelelwane nefoto yakho ingoba basabo kwenza show uba akekho onongena nzulelwane ayolanda ifoto yakho isizathu zoba baye mahlathini apho kungangeni khona
isho yenzekile yathi la nyanga yento ngingubani mna ndiyaziwa mna if anikho sure uzalo bani ukhona nawe wabuya mna kanthumela into zanguye ukhona wake wayescape inkupheko na ndifanile ndiyaziwa mna esami intonga akekho nomelana naso ndiyaziwa mna azange athwasela emhlabeni athwasela emanzini ndiyaziwa mna ndistrongo mna bathi mna ngizomemezela those who have confirmed your death, your punishment, your judgment. Get ready for resurrection. Get ready for the power of the living God. Into my belly a seal. A seal is a confirmation. And is on a message. I refresh my confirmation. Ongela the confirmation. Namhlanje ngiyagama lika Yesu. Say refresh the confirmation. Say refresh the confirmation. Bese kukhonfirmiwe. Uma kula December awubuye esilalini wena. Uzobuye esilalini. Ubesogqokelwa khona. Bakhonfirmile. Bandizomemezela. I refresh that confirmation. Sebekhonfirmile. Ubimoto yakho awusochithe ndolelele. Bandizomemezela. Confirmation. Or no confirmation. They make sure that what they have done is sanctioned. They make sure that what they have done is sealed. They put the final signature. That is in the rule. Ukufakwa kupasisiwe. Ikupheko yakho kupasisiwe. Abantwana bakhe kupasisiwe. Soze bathithe kumetrika. Bandizomemezela. Egameni lika Yesu. I refresh that confirmation. What a sin is a closure. A closure. Not just a closure. A secure closure. Tongale. Bafana. Emva koko bagada. Sebefani. Baphinde bagada. Bakhona abantwana, khona abangakathi. Lithi mna. Bathi sebefani. Baphinde bagada. Uyabona wena awuzalwanga kuphela. Ukhona abagadileyo. Bagadile. Uba wescape. Uyabona xa sishumayela. Bayaphelika kuba bagadile. Uyabona kukho abantu abagade lamanwini enyathi awaboshela wona obangekho akhululayo bawabophile bawasilisha bathi every day bafika bawabanemekhoba ayakakhululeki na baphinde balale balale besalele kube khona into ebahluphayo oba nanto asimthembi kungenzekana ntoni na engela umemezela abo bathatha wena abalali laba basuka bekhathile ngoba any minute, any day, any hour, any second you can escape. Any minute you can escape. Engela umemezela uSatan will not give you peace. He will not rest until we have escaped. Yamemezela egameni lika Yesu waseNazareta. Abo bagade wena ungaphumeleli. Namhlanje ndiyamemezela i-confusion. Abayekona wrong. Abo bagade abantwana bakho uba bayafeyila. Uzawufeyila baba. Ndiyamemezela egameni lika Yesu. Ngicela ukuthi
this. Mhlawumbe kule nto ndizawunderstanda umpostile umdlokolo nobishop. Uyabona namhlanje usuku xa unophumela ngaphandle. It is a full moon. I am a man of seasons and times. I studied not the watch, but I studied the time. And when I was praying, the Lord said, go up my son. And I saw the moon in its full capacity. The devil worshippers are not playing and sleeping at this moment. They are invoking the powers of the moon. But I hear the voice of the Lord. By David his psalmist, listen to the sun will not scorch you by day, and the moon will not harm you by night, because the moon has the power to harm you. But no matter I stand in the presence of the Lord to invoke the powers of heaven and declare it's a new season, it's a season of escaping, it's a season. I stand. I go to Salon's pastor. I look over the city, Cape Town, and I declare, I'm a Catalina, and I'm on the church. I am on the house. Yamala Sola, Yalo Suso, and Salon's pastor. I'm like, and the very best power, it puts us on the yard. Watch out, as long as you live, you will suffer, you will carry the load, you will have the weight. Namakana Mamawendo, Nenyagesako, Namakana Namako, Iwetuaifa, Mama Wesoto Yako, Mama Wituale, Wanyama Bosera, Eto Baby, Liga Yeso, Eto Tuala, Tiala Kayas. Chapter 38. Jesus. From the book of Luke. Which one? Jesus. Never want to cut it. Sunday morning. Jesus. Baba koi earthquake. Oh Jesus. Baba koi earthquake. I see for years. Baba kho i-earthquake. Xa evuka uYesu kwaba kho i-earthquake. Hallelujah. I-earthquake yokuqala ngela xesha yenzekayo kuthiwa kwavuleka amandlaba. Xa kuvuleka amandlaba abo bebefile abaziwayo emhlabeni babonakala behamba phakathi kwabo. Number 2, in the morning when the earthquake is me, but then the earthquake is me, I will float in a banana, float in a house, Yamahos, little by the lama, the hell of us is what to make the news, the little way, La Fala, La Gina, when the earthquake. Equivalent of 137,000 men.
language ya ikulu alakwelezwelije ikalumemezela ezwempilo yakho ingelosi ikala phezwena yakho ikala phezwena yakho abanabazi umelebuyisela ingelosi eliphezwana yamemezela yehova tumelengelosi ikale phezwena tumelengelosi ikale phezwena tumelengelosi ikale phezwena pishinya tumelengelosi ikale phezwena kansa tumelengelosi ikale phezwena relations tumelengelosi ikale phezwena school Ngcezula
isitshomi zakho. Zidla ngokuvuka. Sasa zingekahlambi. Ziyayazi na usalele. Zifika zikuqoqozele. Zithi hey mntana. Asodlala amakhasi. This time. Bazobeka konke. Uvela umntwana. Anizofuna. Sizofuna lo chomi wethu. Bathi anazi la. Uphangele uqalile uphangele. Nimfulela. Ophila. Kwabafileyo. Bagibele ufile. Baleveti. Leveti. Ileni pasi. In the whole universe. Ileni pasi. Ibe ile. Akuzofusawe. Akuzofusawe. Uba ungafi. Wanga uthwalelona. Usengwabe. Uthwalelona. Uthwalelekile. Uthwalelona. Utyinelwe. There was a confirmation. For faith. There was a seal. About faith. There was a seal. That there's no passage. There was a seal. Kwenzeke njani? Kuthiwa Athina Yohane akho abantu abambona uYesu evukile. uYohane ngomnye wabo apostoli. Hallelujah. Ufumana irevelation. Because revelation is not the revelation of John, it's the revelation of Jesus Christ. Hallelujah. Uphilwa kuvezwa uYesu ephila. Ilonto xa eyivula incwadi yerevelation esithi jonga mna ndingu-Alpha ndingu-Omega ndingulo owayefika kodwa ngoku ndiyaphila. Nezitshixo ze-Hades nelabafileyo zisesandleni sakhe. Athi ndingulolo ovula ucango kungabikho mntu onoluvalo. Iluvalo ucango kungabikho mntu onoluvula. Ekuvulele wena namhlanje nguYesu. Futhi xa uvulelwe nguYesu akekho novalo. Ekumemezela uthi uYohane Mpostile kale mbona uYesu uthi ndathi ngosuku lwenkosi ngisasephatmosi ndayibona inkosi ndambona lowo onwele zakhe ziyephuyephu okwekhefu athi amehlo akhe anamalaka bomlilo athi inyawo zakhe zezethusi athi lowo ingubo yakhe umsila wayo ugcwalisa itempele. Ndambona ehlele etronini nevilizwi lindikhwaza ndajika ndambona. Uthi ke ngoku uYohane chapter 5 ndambona lo ohlele etronini esandleni sakhe kukho incwadi ibhaliwe ngaphandle ngaphakathi ngaphambili mondo shakasa nangasemva. Haleluya. Kukho isilo zesithathu ivaliwe. Kuthiwa wakhwazwa ngelizwi wathi ngubani na ofaneleyo nonawo amandla
phakathi incwadi esandleni sakhe emva kwenthabekathi ayivule azophule izithwini, ayivule afunde okungaphakathi kwayo. Kodwa kwaJongezula akwafunyanwa who has the power and who has the authority, who can break the seals, take the book, break the seals, open and see what is inside of it. Kodwa kwajonga emhlabeni akwafunyanwa onawo amandla to take the book from the hand, break the seal, open it and look what's inside. Kodwa kwajongwa phansi kwamanzi naphansi komhlaba akwafunyanwa mntu who is worthy to take the book, break the seals, open and see what is inside. Uthi Yohane yaba buhlungu inhliziyo yami kuba kungekho chance, kungekho themba lokuba ityuwa liyoze lophuke. Oh God, there was no hope that the sin can ever be broken. Uthi nathi nisakhala kanjalo levilizwe elikhulu lathi ungasabi Yohane, ungoyiki Yohane, ngoba uYesu imfana kaThixo, ingqabu kaDavide yona ifanele ukuyithabatha incwadi iyaphula iyefule ijonge ngaphakathi okubhaliweyo. Uthi Yohane belingekho ithemba kodwa yoyisile inkonyama yesigebo sakwaYuda. Bangcwele ngizomemezela u-2020 singekamvala, siphande samvala sisoyika. U-2020 salibala ngoba sithetha sijonga emhlabeni akakho onothila nemeko esijongene naso, akakho onothila nenkcubeko endala esifemelini zethu, akekho nawo amandla okuyithabatha incwadi ayophule afune. Kodwa ndivilisi before simvala u-2020 ungoyiki yoyisile inkonyama yesigebo sakwaYuda, ungoyiki bekusithiwa ikhiza le-COVID-19 alifumaneki. Kwajonga bachwepheshe base-Amerika ne-scientist ezaziwayo ezabezeza namanye amachiza akwafumaneka mpendulo. Sayika sawufaka alikho ikhiza le-COVID bathi liyefa ilizwe likhulu. Ungoyiki yoyisile inkonyama yesigebo sakwaYuda. Abanye namhlanje baphathe bawufaka lo nyaka besoyika kuba inyanga zibethelekile bengayibambi imali ngezandla zabo. Bathi ngiyamemezela egameni likaYesu, ungoyiki yoyisile inkonyama yesigebo sakwaYuda. Yena awangene ekhoneni akahlale ekhoneni, oyisile Yesu. We stand today and we declare victory because we know yoyisile inkonyama yesigebo sakwaYuda. Asoyike
choices upon 10,000 and upon 10,000. What are you worthy to be worshipped? You are worthy to be glorified. Honor and glory, majesty and riches, knowledge and wisdom belongs to you. The sin that was upon your life is broken. For we are so the lion of the tribe of Judah have overcome. Why is the talent? Why is the recession? Why is it the cool? Why is it the bad? Why is the addiction? Why is the longing? Why is it in your name? Yes, it never saw you. I never saw when I go through the valley of the shadow of death. I will fear not, but we are paid because they are the Lord is Baba, and the Namataba, the Lord is Baba, now Fula, this is Fula again, now Shank, now Tana, Ubaflaya, we're Jerusalem, Mosalibona, and the Lord is Kosiama, the Babalado, the Fula, nobody back, you give up, it is funny, see how you fall, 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 get up, I saw a pillar of glory. That pillar came from heaven straight from God. The pillar came like a shooting star. Zoom! When it touched the earth, like on a pillar, and that pillar, he went down and he lay on an extract. That it boom! The touch of that. Ever we are Sunday, as I go. They want Sunday, and they want Sunday. The body more of chicken, the body more of chicken, so it's chicken,
And then I asked the Lord, what's going on? What's the children's listen? It's lady this. John, I'm not a preacher of games and gimmicks. I'm not joking. Hallelujah. I'm not joking. Amen. You are young, you may be television. So, then a papa, here I make happy. Oh, I hear you pay. Hallelujah. Such a Sunday. And if even so, once it touches, I've had a Sunday. It's Sunday so fast. And I saw doors open. Hallelujah. I saw doors open. Settings. Encounters are a confirmation that it is done. Jacob. Somebody else. Usezweni abantu bawafuna ba uchaphaya ukhokhele ngilomroba ibhokwe zakhe imfuyo yakhe uthok wathatha izitiks imithi ayithatha wayifaka emanzini apho ibhokwe ziselela khona kuthiwa qho zizosela ezabhokwe instead of uzalwe eziklini ezingena spots nombala kwakuzalwa ezinemibala ezine-stripes babe kuthiwa ezine-stripes ezikanje kuthiwa yenzeka le nto ine-vision wathi ukuvuka kwakhe uJacob wabhaqa uba le nto ebeyibona embonweni yenzeka ngeli xesha ebeyibona ngayo. Ngeli xesha ayibona embonweni ungena uyibona in the spiritual kanti iyenzeka in the physical. We are praying. A supernatural occurrence, an event never to be forgotten. In the history of the world, the entire world, there has never been a Passover on Hallelujah. in the entire world. If we want to be sure, we've got the avenues. We can call Guinness Book of Records and tell them that we, at House of the Philippines, we did a Passover in November. It will be recorded in history.